أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай тахана дуьйцур ду ниятах лаьцна. قال تعالى, сийлахь хилла волу Дала аьлла шен сийлахь хилла Къуръан чохь: وما أمروا, цаьрга омра ма ца динера, إلا ليعبدوا الله, Далла Ӏибадат дан бен, مخلصين له الدين, цӀена Делан дуьхьа, حنفاء, кхидолу динаш Ӏадда а дитина, ويقيموا الصلاة, цара ламаз дан, ويؤتوا الزكاة, цара закат дала, وذلك الدين القيم, баккъалла и ду хьуна нийса дин. لن ينال الله, Деле кхочуш ма дац, لحومها, шу жижигаш, ولا دماؤها, шу цӀийш, ولكن يناله, баккъалла иза Деле кхочу, التقوى منكم, шу шех кхерар. وعن أمير المؤمنين, муъминех амир хилла волу Аби Хьафс Ӏумарах дуьйцу, бин ХаттӀаб кӀант хилла волу, رضي الله عنه, АллахӀ реза хила цунна. قال, цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна, يقول, олуш: إنما الأعمال, баккъалла и Ӏамалш, بالنيات, шен нияте хьаьжжина ю. وإنما لكل امرئ, массо а къонахчо, ما نوى, ша ният динчу хӀуманна ду. فمن كانت هجرته, цуьнан хӀижрат хилла делахь, إلى الله ورسوله, Деле, Делан Элчане дуьхьа, فهجرته, цуьнан хӀижрат ду хьуна, إلى الله ورسوله, Деле, Делан Элчане дуьхьа. ومن كانت هجرته, шен хӀижрат хилла делахь, لدنيا يصيبها, дуьненан дуьхьа цхьа хӀуманна, أو امرأة, я юза яло, ينكحها, ша ялаяр, فهجرته, цуьнан хӀижрат, إلى ما هاجر إليه, ша хӀижрат динчу хӀуманна ду. وعن أم المؤمنين, муъминех нана хилла Умми Ӏабдилла Ӏайшатах дуьйцу, رضي الله عنها, АллахӀ реза хила цунна, قالت, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира, Делан салам хуьлда цунна: يغزو جيش الكعبة, цхьа нах богӀур бу КаӀба йохо. فإذا كانوا ببيداء, олучу метте уьш кхаьчча, من الأرض, лаьтта тӀера, يخسف بأولهم وآخرهم, хьалхара дуьйна дӀа чаккхенга кхаччалц бегга лаьттах бохуьйтур бу уьш. قالت, тӀаккха Ӏайшата элира, قلت, ша элира: يا رسول الله, Делан Элча, كيف يخسف بأولهم وآخرهم, уьш хьалхара дуьйна дӀа чаккхенга кхаччалц бегга лаьттах муха бохуьйтур бу? وفيهم أسواقهم, базар лелош берш хир ма бу царна юкъахь, ومن ليس منهم, церах боцурш хир ма бу. قال, Делан Элчано элира, صلى الله عليه وسلم, Делан салам хуьлда цунна: يخسف بأولهم وآخرهم, хьалхара дуьйна дӀа чаккхенга кхаччалц бегга лаьттах бохуьйтур бу. ثم يبعثون, тӀаккха гӀовттор бу, على نياتهم, шайн нияташка хьаьжжина. والحمد لله رب العالمين.